Hello guys, welcome back to my channel. And videos kaselam asor kave so kali dei, alam abangke light facility memedet room dei. And kaselamji adim ta memedet pu he hala videos abang. Amatsi adak light konat ma available, ladaksi videos abangke kaselamlo jo. Alam abangke analo ke apor avedet mati. Anyway, direct point alam le damphilonang. Point alam abangke lapu dei. Non alom itum Karbi Anglong pen nongnam kachethang klong akehaipi Kiran Engtipi a-MMS mate viral videos, amo vangve videos ke viral pu alamthe, labangso alamthe si pini abangke nangtum pen kachethanji aphan bor-ipon. To alam ko-an ahok ma, ahok he ma, lapen fake ma, reality ma, isi abangke kepangbar dam pen seta isi abangke chethan rap pu nang pu alam dei. Si non malom social media achatai along pen jasemet abangke Facebook along dei, akehaipi la Kiran Engtipi alam arjan abang penang an kache-share tap lapuson abang do. Laso pen ajoksi hala akehaipi Rupjuli Lekthepi ta alangli methang a-Facebook page along labangso a-post aphuthak, labangso alam aphuthak dei che-post lo. Lapen abangke akehaipi Kiran Engtipi ta alangli methang a-Facebook page along labangso alam aphuthak asabo statement chepilo. Hadak alanglitum ketok abangke lapuson henlo dei, means monit atum aphan chinidakde pin pen abangke birta pangdak thap nangne, lapen abangke mane pachethang thap nangne, pa-viral pi thap nangne, athe abangke alangtum ta amethang a-future alam do, lapusonsi hadak abangke amethang atum statement kachepi he. Lasi ahok ta ahok, ilitum jongsi ahok isi confirmation ave lapen ke alamthe abang clear dak dei pulo tangte lahai message abangke itum spread pedet nangji. Athe abangke lahai message abangke ot kedo jot lapu kalidet. Lapen anpar abangke kejum mesen a-message lapu kalidet. And aphuthak ta akehaipi Kiran Engtipi labangke alangli inut Karbi Anglong nongnam kachethang klong Karbi actress lo. Lasi ilitum a-actress aphan jongsi itum lapu nongno pajuno rong pulo tangte isi abangke demotivated po he. Lapen amethang lifestyle, lapen ke itum Karbi a-feature films kopi neta keshoot ponji aphan abangke alangli ning hang-odet po. Pulote itum ove kimi atumsi alangliphan abangke jakong kepabopdun, means jakong kepidunji kalisi jakong kepabopdun dei, lason abang itum chemanundet po. Nehin pen matha dam abangke false news ke-spread atum aphan abangke sodak pen kangsai abangke pado nangji la abangke. Lasi a-videos abangke lason henlo, hala kadokave atum ta theklong tahai po, isi abangke hala videos along ateng pulo tangte alangli pen kachinglit abangke asap along hedi la aso along, laso apot chinglit ko envet. Sitame nangtum jongsi lang peme pulo tangte akehaipi Kiran Engtipi a-photos lapen ke halabangso a-videos along arloso a-photos na, means a-picture aso along nangtum lang pulo tangte a-difference abangke nangtum theklongji. Lasi labangso kachinglit koi pen ajoksi penang an 90% an amonit atum abangke alangliphan abangsi akoi kevang. Isi ke kopilo, alangli ri along ke isi chain kachekok do. Lasi halaso chain pen ajok ta penang an atum abangke doubt ilo, akehaipi alangli abinong lo tahai pu ja hedi. Sitame ilitum kemunthi dam nangji abangke lalo hedi, a-picture along ateng pulo tangte akehaipi Kiran Engtipi abangke ari a-chain abangke ar-e anatsi right hand side anatsi kachekok. Sitame halaso alam arjan along abangke hala arloso abangke left hand side anatsi kachekok. Lasi ladak henlo a-difference abangke. Lapen aso pusitame nangtum jongsi lang peme pulo tangte akehaipi Kiran Engtipi aso pen, aso ni pen lapen halaso arloso aso ni. Labangke asap-o ka-difference kedo, lapen anpar abangke angbe palom tame asap-o difference abangke do. Lasi ethi alam pudamji pu abangke familiar face pu hedi, arje chinglit koi lason abang dokok riti, pirthe amonit atum along. Lasi laso aphan ma pu ajat abangsi neli abangke kejong dam. Lasi akehaipi Kiran Engtipi aphan labangso a-MMS viral det pu alamthe abangke neli ahin pen non mat kejong dam abangke fake news pusonsi neli abangke kethek dam long. Athe abangke majok aphan le arju tame isi abangke madu ta confirmation abangke nangthan pet thekthe. Kalang tahai pu ajat saide. Lasi patumi apor ta jirpo atum pen ta netum si contact lo lapen alanglitum nangkethan ta lapu la dei, labangso alam abangke alang confirmation biya keve seme kachingdi dokok, laso apotsi kacheshare abang ong aret laso jare dei. Itum ove kimi atum along abangke laso culture abang dokok, means akehingno ahormu lo pulote kepa-spread abang chatvikvik ke jare dei. Lapen munthi the munlang le po, ahok lone bihok lone ta ekdom upload chaichai det, lason abang selet lepik itum ove kimi atum along abang. Lasi lason a-culture itum ove kimi atum along chepedo abangke isi pen langdam pulo tangte akehingnopik alam lo. Lasi laso a-news, false news, fake news lahai abangke itum ka-spreadji aphan abangke un-an pen kabor-i pen chepedosi keme. Lalo pulote methang Karbi a-future aphan ta mesenpo, lapen anpar abangke itum ove kimi atum ke buja buji lapen kapuhi ta kedo pu atum lo. Lapen itum abangke kopisi keme ma kehingno ma kematha thek atum lo. Itum jongsi lapu klem thurong, pa-spread thurong, ekhai actor actress atum aphan ta itum abang man peng chepi thek thu thek pulote labangke itum amethang amatsi akevir atovar nasi damrong lo labangke. Lasi nangtum aphan pamo pen kipudam medi. Nangtum jongsi isi clarification mate nangtum kachini dakji aphan nangtum jongsi try ingtung pulo tangte, nangtum jongsi halaso videos abang do pulo tangte, nangtum alangli photos pen pangbar detnon, lapen alangli reaction konatsi kedo ba nangtum pangbar detnon, anlo pulo tangte nangtum chinipo. Lake isi pudamji pu abangke fake pu ajat abangsi neli abangke kejong tap. Lapen komatne abangsi full arje theklong peme paklang thek pu alam abangke halake kaprek lo. Halake ke another step lo. Lapen halaso alam tame kejongdunji ilitum public kadokave tame kejongdun nangji abangke a-right lo. Sitame non abangke itum confirm thip lahenlo ahok. Kacheplang abang binong lo, kacheplang binong pu alam abangke ilitum chinine. Lasi ilitum kadokave ta kachethan nangji, kachebojai re nangji, lason ke avelo, athe non ke ilitum kadokave ta thek tanglo, ngre tanglo, lapen ke hako ateng amang kalilo mati. Lasi ove kimi pulo apot itum kethek kere anasi paprang dun nangji lalo. Lasi akehaipi Kiran Engtipi a-MMS mate labangso viral videos alamthe abangke neli ahin pen kejong damji abangke totally fake pu ajat abangsi neli abangke akekroi abangke dolo. Lasi nangtum kadokave kopisi puji ma lake nangtum comment section along lephan pinon. Lapen non apor abangke neli lastly kachiningri thu kangtung abangke alangli videos alam arjan kadokave la Facebook achatai along pen jasemet abangke social media achatai along ke-upload atum an tame ka-remove etji aphan abangsi neli ahin pen abang kachiningri padolo. Athe abangke lahai kemesen ahormu kali. Lapen anpar abangke alangliphan nongnam kejok labangke kemesen ahormu kali. Lapen kehaipi actress aphan tame kachiningri alamthe abangke lapu henlo. Alangli jongsi lason klemvekve pulo tangte hala ke-post vek abang aphan abangke karju peme pen kopi apotsi alangli ke-post ma lapuson aphuthak abangke dei karju pangthi pen, karju pangthi peme aphansi kachiningri abangke padolo. Lapen laso aphuthak nanglitum kadokave pisi puji ma lake nangtum comment section along neliphan pidetnon. Si kadokave aphanta dome thakme, kardom, kurvangthu.